Y estos días que llueve, granizea, ahora para, sale el sol. Lo que pasa es que tengo un puto móvil de mierda que me lo compré en el No Lo Tire de Jaén, que me costó 50 euros, crisis económica, ya ves tú. Y no, esto no plasma el cantar de los pajarillos, los colores, los aromas. Tengo que comprarme un móvil bueno. Voy a hacer un crowdfunding de eso, a ver si por lo menos junto 100 euros. No tiene que ser un móvil de 1000 euros, pero por lo menos de 100 eurillos ahí que pueda. Porque esto es que me he metido mucho en el papel de Santi Abascal y se me ha ido todo retro.